svo þreyttur eitthvað. Þetta búið að vera einhver kannski 5-7 ár í heildina, byrjaði einhver 15 ára. Þegar svona fyrir að þyngjast í þá, lýsa þessu, þá þetta bara svona eins og helviti á jörðu, sko. Þetta bara ekki, ég veit ekki óskan einu foreldrum að þau að standa í þessu. Við erum bara í rauninni búin að vera í gíslingu bara í 2 ár. Þú getur ekkert lifað venjulegu lífi, þú getur ekkert farið frí eða sinnt öðrum fjölskyldumeðlum eða áhugamálum en eitt. Þú ert bara í gíslingu. Ívar segir að framan af hafi Garibaldi verið heilbrigður og ekki orðið fyrir neinum áföllum. En síðan hafi hann byrjað að fikta. Ég reytti gras fyrst í 8. bekk. Prófaði kókaín fyrsta ári mentó og e-pillur síðan. Það var bara, þú veist, tjáum helgar, fáum kókaín, smá við e-pillur eða eitthvað. Síðan bara skóli á mánudaginn og við bara mættum í skólan og bara gerðum það. En það var svo þegar Garibaldi notaði Oxy í fyrsta sinn sem allt breyttist. Og ég hugsaði bara, og ég vissi bara að þetta var að fara að taka yfir, sko. Það svona rosalega mikið svona dopamin kick. Þá byrjar helvítið, sko. Þá bara fer siðferðið, það bara fjarar út og þá verður þetta bara annar einstaklingur, sko. Síðan einhvern veginn bara fekk ég upp í hendurnar frá lækni bara 100 stykki af 80 mg oxykontin. Og þá bara átti þetta eins og svartís og ég kunni ekkert að reykja þetta þá, sko. Og þá var ég mjög nálega að deyja, sko. Alveg mjög. Og ég dáið alveg 3 sinnum. Út af Oxy? Já. Það var rosalegt, sko.